Kardom benglong pini niliako puthot wang thlo na litum kilang bomati ka ching honna ya channel karbiti 2.0 long lapena frangsi kadu ka vela nili video kilang ara duan pas tame nilik hinpen Kardom pajreglo lapen dia tha nili patumi bang video nang 1 pi thekte lo asap so problem do chat join si lapen non kilang bom na litum la karbiti 2.0 channel long seki milang pade subscribe ngon lapen belar jan da dui ber poningo lapen la screen on theklo ina litum new subscribers jibon tiron longjon sini production na soihin penta mane nang subscribe dun bangke nili ning karong ta chiput hek thep pin anlo ning rong pilo jelan an youtuber ke theta channel ke theta nili channel subscribers long stamina chirab dun apot son thak thaksi nali tum dak thek pon la subscriber ta dak 41.1k ando la pen ka doga beta la so channel long dam nali tum da subscribe dun ikha la pen son thak thaksi nili lo channel long tan nang litum nan chirab dun sonte mate na subscribe dun sonte ning sami pu bangsi kadu ka be fanta tuning ri iglo lapen pini video mangke voreng abirta mante voreng AWARSAI APHUTHAK se nili napik lang pon ek pon alitum pan mate nang than pon ikpo lapen nalitum la akiba na video long si lang dam de lang polte nalitum check dam ikthala video eng sonsoni nalitum important video ta doko ka thek lasinalitum lang dam iktha lapen ke nili dak video sihini bang height pon popusi ka mathala mate delete pon popusi matha athema dak video ta ong chat lo lasi giveaway alam chithan nam note non abisina nelo 120 ba subscriber nang lasi prabjen banalitum chinghondo polate video ai hui banalitum share iktha lapen subscribe igon lapen pipleng da prang nang la 1k la si nalitum ta 1k bang pleng no te giveaway bang long pon po kadu kawita tang te intro lang de pen video long le chitong lo nang mate chithan pon lo nang la si intro lang igo lapen nang litum ta jong si klardak pen langdam igi pulo tela so video description of sta mailing long polo so ling long ber non lapen nalitum azada browser pen sta me chingpu ikpol chingpu det pen afir nalitum atheng no lason arjan hai hui bang na chiklang ikpo lapen pader depend pen niliteng sonsoni da klardak pen pachini afan bol ipo lasinalitum video ki cheng ben kijut an langon la lopul nalitum chini ikpo lapen ladak tag long in Indian Post GDS Recruitment 2022 lapen dak 38,926 ana pusto lasik dak lardak pen chini ponang sonsoni dak nali tum la thegloin la ke tokbang ladak thegloin Indian Post GDS Recruitment Indian Portal Department GDS online engagement has released the latest notification requirement of Gramin Dax Sevak po dak total nalitum la post ban thek polang po 38,926 vacancy for 39 circle across India mane 39 state lason lo 39 state angdang ta dolo people ana post pensi la 35 circle अंदर से people ऐसे दाग चिथान बोलना qualification ला पेन age limit salary ला पेन कसंसन से planning में dead लाई हुई ला पेन दाग लांग दाम लोपुल ने नाले तुम थेक पोलों पोला सुन अर्जन हाई हुई दाग थेक पोलों थाई पो ला पेन दाग details पेन क्लार दाग पेन लांग पोन एक लोना requirement organization बनाले तुम दाग Indian Postal Department लो the pen postman bang Gramin Dax Sevak law GDS the pen advertisement number to nalitum the GDS Recruitment 2022 la pen vacancy banalitum 38,926 ando la pen salary mat pay scale nalitum dak 10,000 pen chenglok dak 12,000 ando la pen plus putokla la pen job location bang in the apply circle mat state la hello state bang sidore apo mithandim la pen last date nalitum dak thek ponlong po date bang June 5 pan last date lo la pen flying bang online mode lo lapen category bang central government job bang lake lapen official website nalitum dak LASO website nastame nalitum home readam igon lapen dak application fee bang langdam lanang general lapen OBC lapen EWS tumhane 100 rupees lapen SC lamate ST lapen PWD tumhane dak female tumhane 0 lapen
0 mani sika ingsi nang ne lapen payment mode bang nang litum online si pinang po lapen event date mate ka start apply je ni bang ke May 2 tarik pen non dak la last date bang dak June 5 ando dia ikta dak June 5 ando non chengwai lo la sidak na litum thek ponang po mo chiklo dak June 5 an dolang last date bang si prabjen pen ingang hang tum apply dun ingon lapen non post details lapen eligibility age sa yuilang nam na lapen age limit banda 18 men 40 aning kan an man la anamun itu mange apply dun me lo lapen dak post amen man kan dak gramin dak siwala lapen pen dan nilinang thanon lapen vacancy banani tum dak 38,926 lapen qualification lang dam lo pulte dak qualification man 10 pass nahi mate metric pass nahi lapen match english lapen local language lai hui thek ponai lapen nangli tum dak thek ponai dak unclear dak de ta thegi lapen circle mate area mate state banda lang polonang kan ansiduma lape andhra pradesh lahai bang chithan pona nelo matro assam arlo bangle chithan polona la 2 number onali tum thek loi la number 2 long la pu dakho dak assam mane assamese lapen language name Assamese Osomia la tum phanle dak you are tum phanle 413 do lapen OBC tum phanle 257 do lapen EWS tum phanle da 95 do lapen SC tum phanle 83 do lapen non nili tum la ST schedule tribe tum phanle dak 81 an do la sila 81 apus long ta nut bak ke long duni la sina litum try dun tha bor I dun tha lapen dak total na lang dam lo pulte 951 an do lapen Assam angdang aku dulang Bengali mate Bangla la tum hanle language bangla so language tum dim la ST le dak bange kom hek 22 do just tame dakta jogdun a chance dolang lapen Assam angdang aku Bodo language bang phan bange ST tum bang dak ingsive sithek ponlong la se dak bange jogdun de data chogi lapen number 5 long langdam na Hindi English language bange la dakta ST tumhane isivet la si dakta jogduni desi kimi la nali tum jogduni pulta la number 2 long Assam mate Asomia la pen Bengali mate Bangla la so dim le nali tum jogduni go athima dakke ST tum hanta puspange do la pen Bodo tum long ta jogdun tame Bodo language long ta dakta 32 do la sibe la anchola details banke lapen ko son se apply nei ma pulte nani tum han nampik lai pola son thak thak sila dak statin ta langdam ikme nali tum dak thek pon lai kan ana post sidoma lapen vacancy sidoma la sila hypen parom pet nali tum dak thek pon long po 38,926 ando lapen dak langdam nei bang ke nali tum the selection process engine process circle merit list of the basis qualification exam documents verification lapen medical examination and lapen koson se apply ni ma pulote nale tum aprangsi check the eligibility from the official notification click on the apply online link given below lapen fill up the application lapen fill up nang po application lapen upload kinang so the documents lapen pay nang po la fee bang kan anse la form fee lai hui lapen print the application form lan chot lo la se important links nale tum dak long pon polo so website lon download nale tum la apply link bang dak nang tum dak click pon icon lapen all Indian post we can see list lang just lying pol nang tum dak pen click pon icon lapen Indian post requirement notification lang dam ik dak pen lang dam icon lapen ason thak thak sidak a link do olang la sinali tum ta prabjin pening hang tum jogdun tame mate apply dun tame la se jethan ponot lam ding ong chat lepo video bang ding ong chat lepo lam ta ong chat po la se ka chin tum ta do ta hai po la pen chin ni tum ta do ta hai lang la se nali tum video la mi send pul de share igon la pen jethan igon la pen non kilang bom nali tum na channel ong song sa kimilang pul nali tum ting ni pin subscribe igon la pen bell arjan duil la dakta ber pon ik denon all long se denon la lo pulte monon fit nili update kimile once ta nali tum mobile lang le da prang ya fan lo
la sipinia video lo mala an chala la pen do me thak me ka du ka we la kar bi teach 2.0 channel lo subscriber mate family mate kaching hon nai nai du ans tami Kardom